Ania la ketdin? Ne, rabiin a. Ngem apay nga itaka laeng? Ay na, naganasanmi metten ti nagis-istoria ken ni Kumare Ester. Ania? Narabiianka gapu iti kaistoria? Panunotem koma met a mabanbannogdatayo iti trabaho. Sumangpetak. Siak pay la ti agluto iti makan. Aniaka metten, Magda? Ala, husto kadin, lakay. Dikan agunget. I'm home now. Don't be mad. Hoy! Dinak maala iti pakasta-kastam, sika, Magda. Maminsan pay a marabiianka gapu iti kaistoriam. Danunemto dagiti lupotmo idiay ruar. Ania? Makaurayka man. Ay, kasla diak metten makapangan gapu iti naammoak. Ania manen ti nasagap dayta lapayagmo? Mariteska talaga. Ni Joyce kano, diay anak ni Linda ngay, a putot ni Guryong, nga apoko ni Baket Piling. Wen, wen, wen. Apay aya? Naibagam met la aminen ti akin-anak, ngem dimo met naibaga no apay. Ay na, masikog kano manen. Sabali kano manen a lalaki ti nakasikog kenkuana, saan kano a ti asawana. Ania? Siguradoka iti dayta nga ibagbagam, Magda? Inton kuan, adda nakangngeg kenka, kasuandaka. Ay na, lakay, pudno ti ibagbagak. Kaano pay aya nga adda indanonko kenka a saan a pudno? Agar-aramidka, a? Inton kuan, maipasubokan. Penken pay nga umuna no pudno. Saan a kasta. Gapu laeng ta imbaga ti padam a Marites, namatikan. Ania ti aramidem? Apay dayta tasa nga iggemmo? Na, ania koma ngay di agkapeak? Alangan met. Saanen. Agkapeka pay laeng aya. Nakariingkan. Ket inka manen idiay ayan dagiti katsismisam. Apaw, unayka metten, Carmelo, aya. Kanayonka a marabian gapu iti kaiistoriayo. Isu a masapaka laengen. Iti kasta, masapaka nga agawid. Ay na, lakay, bigbigat, saoka a sao. Kaska la metten babai. Saanak nga agsao a kastoy no ammom koma met ti aramidem. No ammom koma met a trabahuen dagiti trabahom ditoy uneg ti balay sakbay a mapanka makikaarruba. Dika pay nakainnaw, nakaluto, ngem addakan idiay, imbangkamon ti istoria. Bigbigat kunak la ngaruden. Ala, aglisika, ta agkapeak. Saoka a sao. Inton kuan insuyatko kaniam daytoy kape. Ay na, makapabusor dayta ugalim. Sika met gayam, Manang Magda. Ita man pay nga immayka ditoy balaymi. Maboringak ngarud idiay balaymi. Isu nga immayak ditoy balayyo. Kasta aya? Ket wen a. Oh, ania ngay dayta pakakumikomam a buybuyaen dita cellphone-mo? Kua, saanak nga agbuybuya. Agdengdengngegak iti drama. Drama? Wen, ammom kadi diay drama ni Dan Mars iti YouTube? Diay Ania La Ketdin ti title-na. Ay na, naadikak met ngaminen a dumdumngeg, isu nga isu laengen ti padpadaanak. Ania? Wen, manang! Umayka, agtugawka idiay abayko. Ken dika sumanao, agdengngegta iti drama. Sigurado, magustuam! Ay, naapaw! Nagmayat met gayam ti agdengngeg iti drama, sika. Ania ngamin aya ti expectation-mo? Saan? Hoy, nagmayatto pay. Mas maymayat manen no dumngegka iti agmalmalem. Ngem ti mapanka makitsistsismis iti uray asino dita. Ania? Ket agpayso met ti ibagbagak. Nagmayat ti agdengngeg. Maliwliwaka. Makaadalka pay. Sabagay met ketdi a. Ngem, makadengngegak koma met a no adda cellphone-ko. O, adi gumatangka met. Iti kasta, makadengngegka iti drama. Maka-Facebook-ka pay. Wen nga agpayso, ania? Isu nga agones. Bili ka na. Ngem isuronak nga ag-Facebook a, ngamin diak ammo. No problem. No makagatangka, I will teach you how to Facebook, Facebook. Ket, sadino ngay manen ti pagturongan dagiti saka, Manang Magda? Dika kadi pay agawid? Saan pay. Innak man idiay tersena ni Maring Josefa. Ali? Mapanka manen makitsismis? Dika la ket agawiden ta inka ket agluto iti pangrabianyo? Sika ketdi met. Mabiitak laeng. Ay, makaammoka. Makaammoka no ungtannaka manen ni lakaymo. Ne, awan kadi pay ti inam, anakko? Awan pay met ngarud, Tatang. Itay pay la nga ur-urayenmi, ngem awan metten a sumangpet. Ay. Sigurado a napan manen nakiis-istoria daydiay. No saan nga idiay ayan da Nana Esther, idiay ayan da Nana Piling. Unayen ti inam. Ay, na, talagan sa kasdiaynan. Talaga a dina maikkat ti kasdiay nga ugalina. Tsismosa talaga. Naggapuam manen? Ah? Dita laeng, lakay. Sika ketdi met. Sumungsungadak pay laeng ngem agung-ungetka manen. Ta ania ti kayatmo? Agpalakpakak ita a sumangpetka a narabian? Ania ka metten? Ay na, Carmelo ka a talaga. Naglakaka a makaung-unget. Husto kadin, lakay. Addaak la ngaruden. Agungetka pay laeng. Tapno ammom ania, nasabatko ni Manang Angie itay. Diay kabsat ni Joyce. Kasta unay ti pungtotna kenka. Saan met gayam a masikog ni adingna? Ah? Kitaem dayta nga aramidmo. Saan met a pudno ti napanmo inwarwaras. Ania nga ita? Oho, agang-angawka man a kunakon. Kasano a saan a pudno? Ket nagdakkel diay tian ni Joyce. Dakkel a ta nalukmeg. Gapu ta nalukmeg, masikogen. Ay na, diak ammo no ania ti aramidek kenka, ta no mabaliwam dayta nga ugalim. Oh, ita man pay nga addaka ditoy a nakaul-ulimek? Kasla nauneg ti pampanunotem. Ay, pampanunotek ngarud, lakay. Gumatangak man met iti cellphone ko. Cellphone? Wen, ta pagdenggak man met iti drama, ken pag-Facebookak metten a. Ania? Wen, lakay. Ay na, dika koman agunget. Pangngaasim. Sana bale, ta saan met a kuartam ti igatangko no bilang laeng. Adda met kuartak a naurnongko iti pannakilablabadak. Makaammoka, basta kuartam ti igatangmo. Saan a ti kuartak. Agur-urnongak tapno adda aramatentayo no kasdiay a mairana nga awan trabaho. Saan a paggatang iti cellphone. Naawatam. Nakaragragsakkayo met ita, Nanang. Wen a, anakko, nakaragragsakak. Gapu ta nakagatangakon iti cellphone ko. Kasta kadi? Oh, kitaem daytoy. Samsung ko naman. Ammoyo nga usaren? Ah? Ay, ket wen a. Ammok a, siak pay ti kunam. Ah, sige man ngarud. Ah? Ay, kunkunak laeng, anakko. Mapanak pay idiay ayan ni bakla. Mapanak agpaisuro no kasano ti ag-Facebook. Ken no kasano a sapulen diay drama nga Ania La Ketdin iti YouTube. Kastoy ni Manang Magda, ag-friend request ka kadagiti tattao nga am-ammom. Iti kasta, adda met friends mo iti Facebook. Ha? Kasano? Ania ngay ti aramidek? Ay na. Anusannak kadi nga isuro? Ta diak ammo a talaga. Kastoy ni, pindutem dayta add friend. Ah, kasta? Ngem, dagiti la tattao nga am-ammom a ti pag-add friend nam, saanmo nga i-add friend ti dimo am-ammo wenno asino la dita. Wen, ania ka la ketdin, aya? Ay na, ania ka la ketdin a kunkunam. Inton kuan, maadalmonton ti ag-add friend request kadagiti Arabo. Ay, nako, narigaten. Ania? No addanto agparang dita cellphone mo a Juan Pedro accepted your friend request, daydiay, ag-friend kayon. Itay pay a dayta cellphone mo lattan ti mingmingmingam, a. Ah? Kurang la maipigket dayta matam dita cellphone mo. Kitkitaek ngarud dagitoy nag-friend request a tattao. Didak pay met inak-accept. Asino koma ngamin ti mayat a mang-accept kenka? Nagalas met ta ugalim. Ah? Ne, ania koma ti koneksion diay kinaalas ti ugalik iti panag-friend request ko? No dika ket maag a. Dumngegka. Isu a didaka i-accept nga uray am-ammodaka, Gapu ta ti adda iti panunotda ket amangan no ag-friend request ka laeng tapno makitam dagiti postda, tapno adda maitsismismo. Ania? Agpayso met ti bagak. Uray pagsubli-subliem dita panunotmo. Ania? Rabiin, mapanam aya, ta nakapelleska. Adda napateg a papanak. Mapanak man pay laeng idiay ayan ni bakla. Adda la mapanko damagen kenkuana. Uray rabiin? Wen, mabiitak laeng. Agawidak met la a dagus. Ania la ketdin aya? No awanka iti usto nga oras, ha? Wenno maysa nga oras, iserrakon ti ridaw. Makaammoka iti pagturogam. Ay na, rabrabii met nga immayka, Manang Magda. Ania aya parikutmo? Ay na, immayak ta adda koma damagek. Ibagamon? Dagiti ngamin nag-friend requestak a tattao. Dagiti am-ammok. Agingga ita, didak pay la in-accept. Dayta la ti umaymo ibaga a rabrabii. Ay, unaykan. Wen, isu laeng ti umayko ibaga. Asino ngamin dagiti nag-friend requestam a didaka pay in-accept? Asino koma pay ngay no saan a dagiti kakalugarantayo, dagiti kakabagiak, kakabsatko, ken dagiti kukumarek? Hay, isu siguro a didaka kayat nga i-accept gapu ta saan a nasayaat ti ugalim. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Naa, ta damagem pay laeng. Kastoy ni, isu a didaka i-accept, ngamin nalabes ti kinatsismosam. Siguro, pampanunotenda nga no i-acceptdaka, amin a makitam a postda, mapanmo itsismis. Ania? Ay. O, apay a kasta ti panagsennaaymo? Nasakit dagiti imbagak kenka? Saan met. Pampanunotek laeng nga agpadakayo iti naibaga ken ni Carmelo. Ania? Kayatmo a sawen, imbaga met la kenka ti asawam a tsismosaka, isu nga awan ti mayat a maki-friend kenka iti Facebook? Wen, kasta met laeng ti imbagana kaniak. Oy, ano bang ginagawa mo, girl? Magbago ka na. At sa ganon, may mag-a-accept sa iyo sa Facebook. Ne, ita man pay nga addaka ditoy balay, sika, Magda? Ha? Imbag ta addaka ditoy. Saanka manen a napan idiay ayan da Nana Esther a makitsismis? Saanen, lakay. Ditoyakon balay. Diakon kayat ti mapan makitsismis. Uy, himala! Ken agbalbaliwak metten. Ngamin, awan met ti mayat a maki-friend kaniak iti Facebook. Ngamin, amin a makaam-ammo kaniak, ket am-ammoda gapu iti kinatsismosak. Isu nga agbalbaliwakon, lakay. Ay, ket nagmayaten a denggen, baket, no kasta nga agbalbaliwkan. Wen, lakay, pudno ti ibagbagak. Agbalbaliwakon. Friend request la gayam ti makapagbalbaliw kenka iti kinatsismosam. Wen, lakay, ngem dimo koma met ulit-ulitenen a nga ibagbaga. Ngamin, nakababain. Ay na, saan a nakababain ti panagbalbaliw. Ala, sapay la koma ta agtultuloyen ti panagbalbaliwmo. Wen, lakay. Promise, ikarik dayta. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.